IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakalungawadagos si Gilas Pilipinas Boys iti nasapang abante di Thailand kalpasan a dinominati ay ayam iti panaglipas iti preliminary round iti 2026 FIBA Under-18 Asia Cup iti Thailand iti score 91-62 iti laing kalmana. 12 points ti bentahe ti Thailand kontra Gilas Boys iti first quarter 25-17 nga ininot ang nakadikit sakbay iti halftime 40-44. Iti sisarek iti third quarter kimamat ti ubing ni coach Jono Soler kalpasan iti ratsyada at 31 points ken nilimitaran laeng iti 6 points dagiti Thai. Indaulwan ti Pilipinas ti pangabak ni Luke Atacador nga daan perpekto at 3 of 3 iti 3-point territory para iti 16 points ken 4 rebounds na daytoy. Simo Portamed da Elias Gish nga daan 13 markers ken Chog Moral iti 12 points. Iti pangabak inlepas ti Gilas Boys ti Group A nga igem iti 2-1 akartada tapno may bulsa iti may kadwa a pwesto. Agsubli ti hardcourt ti Gilas Boys inton aldaw iti Huwebes iti qualification playoff tapno makibalubal iti maysa a seat iti top 8 wenno quarterfinals. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.